singan deungon na wali negara, na presiden negara, na panglima tertinggi negara, na panglima, pakon hana geusampaikan. Sedangkan watée masa wali Allahyarham Teungku Hasan di Tiro, geupeugét sistem negara langsung na panglima. Nyoe, watée masa nyan, Daud Paneuk, panglima phon Daud Paneuk di dalam 1976. Baru meugantoe deungon Teungku Abdullah Syafi'i. Langsung geuseubut panglima-panglima, langsung geuseubut kabinet-kabinetnya. Pakon uroe nyoe hana pidato-pidato resmi nyang meunyangkot deungon pembentukan-pembentukan daripada pemimpin-pemimpin HUN baru nyan? Pakon? Jadi kemudian nyoe keuh lôn sabe-sabe lôn sampaikan, karena persoalan na dua boh uroe nyoe nyang membuat tuha ita bergerak. Nyang saboh bandit nyang ka beutôi-beutôi dikhianati perjuangan, nyang ka deuh takalon deungon dua mata, ka lheueh takalon deungon, ka lheueh tadeungoe deungon dua geunyueng, awaknyan beutôi-beutôi, awaknyan ka dikhianati perjuangan, ka jitamong lam NKRI secara transparan, secara jelas. Tetapi pakon kemudian tentera-tentera nyan duek secara jelas mantong hana bergerak, karena teumakot keu bandit-bandit nyan. Nyoe persoalan. Bék neupeusalah ureuëng laén. Nyoe persoalan. Nyang keudua, pakon kemudian hana berjalan, karena partai-partai nyang peugöt-peugöt HUN nyan hana pidato resmi untuk geubri dukungan revolusi dan geubri saboh sikap ketegasan tentang melanjutkan perjuangan. Jadi, arti meusom-som, kabom-kabom mantong peugah haba. Hana jelas, hana tegas. Jadi, lagée-lagée mantong na meuharab-harab dari dua boh pihak, meuharab dari bandit dan meuharab dari Indonesia. Nyoe paksa lôn peutrang-peutrang laju, seumoga beuna keusadaran bansa Aceh. Peue nyang lôn maksud nyoe, hana jipeulaku di awak luwa nanggroe, geutanyoe dalam nanggroe punya hak nyang meupeulaku, karena masalah kon masalah ureuëng di luwa nanggroe, tapi masalah na kheueh di Aceh, peunjajah meurajalela, peubandit-bandit meurajalela. Jadi nyoe nyang peureulée lôn sampaikan bak ulôn. Maka dasar nyang keu geutanyoe harôh tacok alih persoalan Aceh oleh DCRA, akan tabeuntuk u mandum peue nyang diinginkan oleh bansa Aceh di Aceh singoh secara terbuka dan transparan, sejauh hana talakukan deungon pola-pola ortodok, deungon pola-pola anarkis, deungon pola-pola kekerasan. Nyan sabe lôn peugah. Lôn siap lôn tanggong risiko, lôn siap lôn pasang badan apabila nyang laén hana siap. Maka peureulée tapeugöt Dewan Revolusi, kemudian talahirkan kongres untuk tapiléh soe-soe nyang bertanggung jawab seluruh Aceh dan seluruh dunia. Maka oleh sebab nyan, soe mantong di luwa nanggroe nyang han item bersinergi deungon keukuatan rakyat, nyan abaikan dan tinggalkan, hana jak preh-preh sapeue lé dan hana deungoe-deungoe sapeue lé. Jadi nyoe kheueh nyang geutanyoe inginkan uroe nyoe, syedara-syedara lôn, pakon gadôh keudaulatan Aceh, karena internal sabe bansa Aceh. Sabe peutheun ego sektoral, peutheun garang droe, peutheun hebat droe. Akhé jih meunan keudaulatan meunan lé taseurah keu gob. Akibat geutanyoe internal sabe karu-karu. Nyoe meunoe cit. Potensi watée masa 1976 dipeugöt, diciptakan permusuhan antara na ipeugah MPGAM deungon GAM. Dua boh mantong HUN teujadi, akhé jih mudah dicok Aceh nyoe diseurahkan lom bak RI. Nyoe disebabkan karena pola-pola ortodok, pola-pola hana transparan. Apalagi dinoe, apabila dipeugöt HUN troh peuet boh, troh limong boh dipeugöt HUN. Kemudian han item meusaboh, dipeugöt gap-gap, dipeugöt perpecahan. Maka ketika singoh Aceh merdeka lom, maka nyang akan bermasalah antara internal lom, syedara-syedara lôn. Nyoe kheueh nyang lôn khawatirkan sabe-sabe, pakon lôn himbau mandum ureuëng-ureuëng nyan, seumoga meunyoe ka geupeugah droe geupeumimpiin, harôh duek saboh meja, harôh deklarasi bersama, harôh beuna konferensi bersama di saboh meja. Meuhan, nyoe potensi bansa Aceh nyoe akan bermasalah lom secara internal, leubeh parah di masa MPGAM deungon GAM. Nyoe leubeh parah. Sementara nyata-nyata nyang meunyeurah kon ateueh nama MPGAM, tapi nyang meunyeurah adalah aneuëk buah wali nyang ipeugah droe ureuëng nyang geubri dukungan lé wali, nyang ipeugah droe ureuëng nyang göt ngon wali, nyan kheueh nyang kudeta, nyan kheueh nyang meunyeurah. Nyoe akan teujadi beurikot jih eunteuk apabila hana cepat taatasi. Maka oleh sebab nyan, DCRA nyoe akan berdiri di garis depan bersama bansa Aceh, bék sampai terjadi keburukan lagée nyoe rupa peue nyang ka terjadi oleh aneuëk buah wali keudroe dan oleh keluarga wali, Dokto Jeni nyan syedara wali, nyan Malik Mahmud ureuëng nyang geupakée lé wali, Uroe nyoe dikhianati. Dan Bakhtiar Abdullah ureuëng tijik taih wali, nyan mandum ureuëng-ureuëng nyang na sajan wali, nyan kheueh nyang khianati wali uroe nyoe. Jadi kiban cit uroe nyoe lom nyang teujadi, nyan lagée Musanna Tiro, nyan adalah keuluwarga wali lom. Nyan meunyoe nyan na potensi lam ukeue, apabila ureuëng gobnyan hana geubeugeurak seucara ceupat, nyoe maka teujadi potensi lagée nyan lom. Meunan cit peugah droe Yusra Habib, ureuëng nyang na sajan wali jih beurokon. Ha, jadi meunan cit Gurée Rahman, panglima ri wali peugah beurokon. Ha? Jadi keutika nyoe teujadi lom, maka geutanyoe akan tameutak-tak sama keudroe-droe, maka keudaulatan akan gadôh lom, pre tek-tok dicok di gob. Nyoe nyang harus tawaspadai, syedara lôn. Maka oleh sebab nyan lôn hana bermaksud untuk jak lôn peulecehkan awaknyan, hana bermaksud lôn peujatoh ureuëng nyan, tapi nyoe bermaksud lôn adalah bék teujadi lagée peue nyang ka teujadi antara MP GAM deungon GAM di nyang masa awai, abéh keureubeuen internal geutanyoe, akhé jih nyang meunyeurah kon dari MP GAM, tapi nyang meunyeurah na kheueh dari Malik Mahmud, Doktor Jenny, Bakhtiar Abdullah, Nur Juli, dan, peue kheun, Nur Juli sidroe teuk Teungku Nurdin almarhum Beuluah Kubu. Nyan nyang peulaku Aceh Barosa. Jadi nyoe meunan cit ukeue nyang takhawatirkan syedara-syedara lôn, maka apabila hun-hun nyoe han tem duek saboh meja, maka cok alih masalah Aceh na kheueh DCRRA, Duta Sentral Revolusi Rakyat. Jadi mandum wilayah, wilayah timu, wilayah barat, wilayah teungoh, uroe nyoe bergabung dalam nafas revolusi. Kita serukan, kita dengungkan adalah nafas revolusi atau nama Rumoh Rakyat, DCR adalah Rumoh Rakyat, karena moto daripada DCRA adalah Rumoh Perjuangan Sinambung. Nyan DCRA adalah Rumoh Rakyat Perjuangan Sinambung. Yang satu moto jih adalah berani. Cok sikap berani oleh bansa Aceh, seumoga geutanyoe bék lé teupeucah beulah di Aceh. Masalah na lam partai, masalah na lam KPA, masalah nyang nyan bék lé jeuet keu masalah geutanyoe di dalam nanggroe.